Good evening, and welcome to Yes Production. Hey, Arabedishe Lituli House, Utataga Lituli. Basanje Bakate Coalition Government. Hebaga Khata DA. DA Lore Abel Federal State. Baska Tacha Economy. Baska Tacha Tabaya Yadi Banka. Baska Tacha Tabaya Mine. Bawa Hopela Lorno. DA tshware deputy president. Ene ka tshwara deputy president ke moga ba tshusha scandal sa president a stepa down, scandal sa phalaphala a stepa down, the Samarigan a stepa down, the acting president becomes the president. I act as the president, ne? Hey, maburu alolo bagela bothata le nine si bolo tshwara ka mga ba dolo romela drongong ka mga. So nanga bena begi yore a re jeng coalition ya batho ba bantsho level MK level EFF level IFP a una ka mkhomong ke jona je le hore ke ja batho ba bantsho ntele mongwe le ile drongong ka mga. A ke le tseba re ka moka le na le smolanyana skeleton. Di smolanyana skeleton bela ka o mongwe wa lena nkile a bolela hore a ono wa sena smolanyana skeleton. Le lwa drongong ska la re lokela kgausi le DA as a belief. Tabe le re bušetša kgole morao kwa lengwele lena ma-ANC.